Leo sasa watu waingie wapate, inaitwa ni Clisoft Lavender. E, pia tuko na hii ingine inaitwa Trigada. Hapa tuko na ingine inaitwa dofi ya shilingi kumi kumi. So siku ya leo ukinunua dofi ya shilingi kumi kumi tunakuzawadi hapa hivi. Naona tuko na Asantali towels ziko kutoka Soft Care. Eh, so eh, ukiingia ipande siku ya leo zawadi ni kemkem, na mtu akinunua pia eh, kuna giveaway anapata. Ndivyo, kuna giveaway anapata, anaweza pata kofia ama anaweza pata bidhaa pia, anaweza pewa bidhaa vya bure. Asante. Eh, gesale timaeti gosona obwate bwe ririnde rionsi ase eng'encho nseme eye tindi gochi nanyamanya mono eh, timaeti gosona ore naibo ririnde rionsi. Ah, maybe nikiuliza tu sasa, mtu kama anataka hii yote hivi atachukua na pesa ngapi? Kwa hii akitaka anapata na 420. Na hapo kitambo ilikuwa ngapi? Kitambo ilikuwa 530. Oh, 530 na sasa hii ni 420 peke yake. Hizi zote ukitaka. Eh, bwana bwana mwanchomo ligera lyo mwanchomo tegere getembe chivo nyogole siku gali ndete konyole vitu vya asili ulinzi kigima nekero wika gai goro chemiga. 430 choka. Kwanyolire ebintu ebi byonsi. Saba subati bali bale siku gali abana bali bakogenda esukuru abasika abasinini nabo kwenyorera ebintu ebiga asili kulinzi kigima. By the way ngegete kero tokugora isiku gali moja moja peke yake ni 8 bob. I think so. Moja ni 8 bob. Nekero kwa gore byonsi iga nabo gusanginga ume save. Kera nagaiga wenyorera ebintu ebi asili kulinzi ekegima. Na la ziada mwanchomo rigereria no moteli ogetembe radio 102.7 ikiungana kia Mwamugusi. Hebu napotambe norocheka iga sisi tuko ndani ya soft care eh, na vile umesikia mambo yote ni soft care eh, kwani kekirege tekere bya.